Ҫитес икӗ ҫулта Чӑваш Енре демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн 9 ача сачӗ хута ямалла. Пӗршер Элӗк, Куславкка, Ҫӗрпӳ районӗсенче тата тепӗр 6 Шупашкарта. Пӗтӗмӗшле ҫӗнӗ вӗренӳ учрежденийӗсене 1760 ача ҫӳреме пултарӗҫ. Чӑн та, хӑш-пӗр объектра ӗҫ вӑраха кайнӑ. Пӗлтӗр Чӑваш Енре шкул ҫулне ҫитменнисем валли 15 учреждени уҫнӑ. Пӗчӗккисене садиксемпе тивӗҫтерес ыйту ҫав-ҫавах ҫивӗч тӑрать. Ҫитес икӗ ҫулта республикӑра тата 9 объект хута ямалла. Ҫакӑн валли 679 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Сӑмахран, Элӗк районӗнче 240 ача валли учреждени тумалла. Проектпа смета документацийӗ хатӗр. Вӗренӳ министерствинче утӑ уйӑхӗнче экспертсен пӗтӗмлетӗвне кӗтеҫҫӗ. Паянхи куна Элӗк районӗнче 3 ача сачӗ. Ҫавӑн пекех шкул ҫулне ҫитмен ачасен ушкӑнӗ 7 шкулта ӗҫлеҫҫӗ. Пӗтӗмпе Элӗк районӗнче 565 ача ача садне ҫӳреҫҫӗ. Паянхи куна ача садне кайма 35 ача черетре тӑрать. Ҫӗнӗ садик 240 вырӑнлӑ ача сачӗ тума палӑртса хӑварнӑ. Садик ҫумӗнче пӗчӗк бассейн та тума палӑртнӑ. Район бюджетӗнче 1 миллион та 883 пин пӑхса хӑварнӑ. Ашшӗ-амӑшӗсем чун-чӗреренех кӗтеҫҫӗ ҫӗнӗ садик пуласса. Вӗренӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх Ҫӗрпӳри тата Куславккари ача сачӗсен докуменчӗсемпе те нимӗнле йывӑрлӑх та ҫук. Халӗ проектсене экспертсем тӗрӗслеҫҫӗ. Шупашкарти 2 объектпа контракт алӑ пуснӑ та ӗнтӗ. Радужный тата Солнечный 4 микрорайонсенче вӗренӳ учрежденине ҫӗклекен подряд организацийӗсем паллӑ. 14-мӗш микрорайонти ача садӗнче вара строительство вӑраха кайнӑ. Объекта хута яма федераци хыснинчен укҫа-тенкӗ пӗлтерех уйӑрнӑ. Анчах та проектпа смета документацийӗ халӗ те экспертиза тухман. Подряд организацийӗпе килӗшӳ алӑ пусман. Усӑ курман укҫана тавӑрса пама тивнӗ. Ҫав-ҫавах Раҫҫей ҫут ӗҫ министерствинче садике туса пӗтерме укҫа-тенкӗпе пулӑшма хатӗр. Ҫакӑн валли ҫӗнӗ ҫурта кӑҫал ҫӗклемелле. Ҫапла майпа кӑна 171 миллион субсидие республикӑра хӑварма май килӗ. Ҫапах та пуҫлӑхсем ҫакӑн пек кӗске вӑхӑтра объекта хута ярасси пирки иккӗленеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Шупашкар районӗнчи Атайкассинче садик тӑвассипе йывӑрлӑхсем пур. Учреждение пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче хута ямалла пулнӑ. Проекта улшӑнусем кӗртнине пула ӗҫ тӑсӑлса кайнӑ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗн Николай Хорасевӑн сӑмахӗпе объектра ӗҫсене вӗҫленипе пӗрех. 4 миллион та 287 миллион тенкӗлӗх хатӗрсем туянмалли юлнӑ. Регион ертӳҫи Олег Николаев министерствӑсене ача сачӗсемпе ҫыхӑннӑ йывӑрлӑха татса памалли ҫул-йӗр шырама хушрӗ. Ҫак ыйтӑва сӳтсе явассипе правительство ҫуртӗнче ҫывӑх вӑхӑтра тепӗр хут пуҫтарӑнӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Евгения Зиновьева, Виктор Степанов.